Banget nih kampung lagi. Mau ngopi nggak ada temennya ini. Yo. Ini kampung sepi amat ya. Nih, beruahan aja ya. Nih, pisang. Selamatan tadi kita. Udah datang sih lagi tadi. Dari mana, Bang? Aku baru pulang. Macet banget di depan. Nih. Ngopi deh. Ngopi mulu, Bang. Gue jelek. Buset. Baru nguarin makan segini. Beneran nih pisang nih. Suwe banget Ada lu. yang lapar. Kenapa, Bang? Suwe banget lu Sadeli. Emang ini kagak masak, Bang? Masak sih. Cuman digorengin toge doang. Orang ini. Ngopi. Kopi. Deh. Mau sebutin. Dari mana lo Ganeng? Dari rumah. Sana. Waduh, masalah. Duduk aja udah salah mulu tuh. Mengapa lo? Oh no, kontrakan gua udah 2 bulan malah kosong lagi. Aduh, malah besok mau kondangan. Gua kehutangan arisan, pisang 2 kandang. Bujuk buset. Kayaknya kemarin udah nyari kontrakan dah, Bang. Siapa, Bang? Oh si Junet, tukang capi. Tukang capi. Emang gak ada tukang yang lain? Emang adanya itu doang? Kalau gua pikir-pikir, boleh dah. Daripada gua nguluk utangan banyak bener. Nah iya, Bang, daripada kontrakan kosong, banyak bedinya. Buset. Sialan lu. Kontrakan lu bagus-bagus, dikata banyak bedinya. Aduh, beran banget nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Dari mana lo? Kamu tuh biri-biri banget. Bang, di sini ada kontrakan kosong nggak, Bang? Nah, kebeneran tuh. Tuh, Bang, kebeneran. Rezeki mah emang kalau kemana? Lu orangnya? Alhamdulillah. Ayo dah. Jagain aku mah. Tukang capek kayak tukang bayam kayak. Ayo. Lah, siapa yang mau ngontrak, Bang? Lah, lu bukan nyari kontrakan? Lah, siapa yang berak, Bang? Sialan lu. Suwek bener.